Hey mignoned, marc'had mat an traoù ganec'h. Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? An un tudu deus pravo kozh herie. Hirio vo lakaet ar gaoz diwar-benn istor Breizh ha kinnig a ran deoc'h selaou ar goulenn bet kaset deomp hirio hep gortoz. Demat eo tudu Awen eo ma anv ez on. Gouzout a ra plijout a rafe din gouzout perak an eil brezel bed n'eus bet muioc'h e Breizh eget e lec'h all. Mat, trugarez vras dit Awen evit da c'houlenn. An un tudu gwir eo padet pelloc'h ar brezel e Breizh? Ya, an aze a zo gwir. Gouzout a rez Erell peur e oa bet sinet an arsav-brezel? Gav din oa d'an eizh a viz Mae 1945. Dres an dra eo, met en Oriant e oa en em rentet an Alamaned d'an 10 a viz Mae hag e Sant-Nazer d'an 11 a viz Mae nemetken. Ha da blec'h e yimp evit goût hiroc'h? Da Vourbaz e yimp hirio kichen Sant-Nazer. Eno ez eus ur mell bunker a zo bet treuzfurmet en ur mirdi diwar-benn an Eil Brezel-bed. Ma, d'an deiz! A-raok mont pelloc'h ganti memes tra e ret lâret oa bet dieubet lodenn vrasañ Breizh e 1944. An Oriant ha Sant-Nazer oa lec'hioù ispisial. Ya, a-dra-sur, d'ar 6 a viz Mezheven 1944 o doa dilestret ar re gevredet en Normandi hag e fin miz Gouere o doa freuzet an Amerikaned al linennoù alaman ha setu daou diwar dizh war-zu Breizh. Setu d'ar bevar a viz ez oa en em gavet an Amerikaned e Rouen. Goude-se, d'ar 6 a viz ez oa Brieg. Ha da seizh a viz Est o doa tapet Kerez. Hag er Su e oa bet dieubet Gwened d'ar 6 a viz Eost, Kemper d'an nav ha neuze Naoned d'an 12 a viz Eost. Pezh zo oa bet roet an urzh da darn vrasañ ar soudarded alaman da vont da gaout repu e Brest, met ivez an Oriant ha Sant-Nazer. Er porzhioù-se e oa bet savet porzhioù listri-spluj gant an Alamaned. Setu perak e oa a-bouez-bras dezho mirout al lec'hioù-se a-benn gellet kendelc'her gant ar brezel. Ya, Festungen vez graet deus seurt porzhioù gant an Alamaned. Festung, en alamaneg, a dalvez kreñvlec'h. Ul lec'h hag a zo difennet muioc'h eget lec'hioù all. E Brest doa divizet an Amerikaned asambles gant ar Rezistañs kas an Alamaned kuit. Deuet e oant a-benn met an emgann a oa bet spontus padet ouzhpenn ur miz gant an Amerikaned o doa kollet kalzik a soudarded. Setu oa bet divizet gant an Amerikaned chom hep ober memestra en Oriant ha Sant-Nazer. Gwelloc'h oa dezhe mont war-zu ar reter da vont da gemer Berlin e Bro-Alamagn. Setu perak e oa chomet dalc'het an Oriant ha Sant-Nazer betek fin ar brezel e 1945. Ma, poent eo din mont da c'houzout un tammig hiroc'h, Mevel. Ma, ha da c'hortoz vo sellet ouzh boudoù ar Marzoù. Penaos 'mañ an ton ma zamm griajoù? Hirio 'vo kaoz ganin deus an Ankou. E Breizh a-bezh e vez o kantren. An Ankou eo an den diwezhañ zo marvet er bloaz. Kemer a ra plas an Ankou zo bet en e raok er vro. Daou neuz disheñvel a c'hell an Ankou kaout. Gellout a ra bezañ ur skeledenn, gwisket gant ul lisenn-gañv, ha gant e benn e c'hell ober un dro-grenn. Kement ha kaout ur sell war e dachenn a-bezh. N'eus un den e c'hell tapout ivez, un den bras-bras ha treut-treut, gwenn e blev hag hir, ha skoachet e zremm dindan un tok ledan, gwisket du-holl. Atav e vez gantañ ur falc'h. Met n'eo ket ur falc'h ordinel, nann, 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 rak troet eo e dremm anezhi war an diavaez. E kêriadennoù an Arvor ez a e-unan war ur vagig. Met en aliesañ e vez en e sav war ur c'hozh karr leun a wigour gantañ, sklejet gant daou jav. Treut-ki an eil, poan gantañ o chom en e sav, hag egile zo lart, kreñv ha lintr e vlev. Ambrouget e vez gant daou zen bihan gwisket du, un tog ganto ivez. du-glav o c'hroc'hen. An eil a gas ar c'hezeg dre o brid, egile a zigor dezhañ klouejoù ar parkoù hag ar porzhioù hag an dorioù. Kefridi an Ankou eo kas gantañ d'ar bedal eneoù an dud zo e par ar marv. Implijout a ra e far neuze lemen mat ha lavnenn anezhi. Goude dezhañ bezañ spontus ne vez ket droug atav. Chom a ra heñvel ouzh an hini oa anezhañ a-raok mervel. Ma oa an Ankou un den mat e c'hell bezañ pedet da chom da goan gant tud n'o deus ket anavezet anezhañ. Goude koan, tremenet ur frapad mat gantañ, e c'hell mont kuit o lezel e vuhez gant e ostiz. Ma oa un den drouk ha diwall! D'an disterañ displijadur e kaso ac'hanoc'h gantañ! Setu, mignoned vihan, ma klevit gwigour en noz, arabat chom da straniñ, kar an Ankou c'hellfe bezañ, ha goût a ouio emaoc'h war-dro, ret eo bezañ sot-pitilh evit risklañ e vuhez o kuriuzenniñ. Kenavo, kentañ tro evit troioù Kernevez! Da betra servij? Petra eo an dra-se? Perak eo mod-se? Pelec'h eo? Petra dalv an dra-se? Un deiz, ur goulenn. Penaos e vez anvet prezidant ar Republik e Frañs? Bep pemp bloaz e vez mouezhiet gant Frañsizien evit choaz ar prezidant. Gant ar mouezhiañ hollek eeun e vez graet. Votiñ a ra an holl evit envel un den. Gwechall e vote an dud evit tud all hag a vote d'o zro evit choaz ar prezidant. E 1962 e oa bet divizet e vefe anvet ar prezidant war-eeun. Ha penaos 'ta e c'heller mont da brezidant ar Republik? Ret eo bezañ gall pe gallez, bezañ bet 18 vloaz, kaout ar gwir mouezhiañ ha bezañ a skiant vat. N'eo ket diaes. Ret eo dit ivez kavout 500 a zilennidi da souten ac'hanout. Se zo diaesoc'h. Pad meur a viz e vez an dud war ar renk o tisplegañ ar pezh emaint o soñj ober evit ar vro. Pep hini en deus gwir d'ar memes amzer komz, er skinwel hag er skingomz. Gant internet hag ar rouedadoù sokial eo deuet lusetoc'h an traoù. E 2011, meur a hini oa war ar renk en anv ar strollad sokialour. Neuze e oa bet aozet ur raktro, ur vouezhiadeg digor d'an holl evit choaz an hini a yafe war ar renk. Evit ar vouezhiadeg prezidantel e vot hogos an holl dud, gwazed ha merc'hed abaoe 1945, ar C'hallaoued o chom en estrenvro hag ar brizonidi zoken. En em lakaat a ra prest ar re zo war ar renk evit an dro gentañ. Ma tap unan anezho ouzhpenn an hanter eus ar mouezhioù eo anvet da brezidant. A-hend-all ez a an daou wellañ d'an eil tro. An hini vo choazet gant ar C'hallaoued a vo prezidant. A-benn fin e resped e vo aozet ur vouezhiadeg nevez. Setu tudoù, en em gavet on war dornaod Bourc'h-Baz, bro ar C'hoalenn eo. Gwelet ho peus ar pezh-mell savadur amañ? Bunker bras Bourc'h-Baz eo, ur savadur bet savet gant an Alamaned e 1942. 5 metrad warn-ugent a hirder, 17 metrad a uhelder ha mogerioù bras daou vetrad treuz. Hiziv an deiz ez eo ur mirdi gant ur bern titouroù ha testenioù diwar-benn tout ar pezh 'oa en em gavet dre ar vro amañ e-pad ar brezel. Ul lodenn deus moger an Atlantel eo al linenn zifenn bet savet gant an arme alaman penn-da-benn an arvor etre hanternoz Norvegia betek Bro-Spagn war-hed 4000 kilometr. Ar pal mirout ouzh ar Saozon hag an Amerikaned da lakaat o zreid war douar bras Europa. Amañ e oa stankoc'h an difennoù rak n'emaomp ket pell deus Ginoù al Liger hag a gas d'an Naoned ha da Sant-Nazer lec'h ma oa bet savet ur porzh listri-spluj. Etre ar Gwilen en norzh ha Pornizh er su e oa bet savet ouzhpenn 1300 bunker. Hennezh eo ar brasañ bunker, met e-pad ar brezel n'en doa ket an neuz-se tamm ebet. Gwelet a rit ar prenecher livet amañ? Un 30 bennak all a oa bet livet tout tro-dro d'ar bunker hag un doenn a oa war-c'horre ivez. E mod-se e vije kredet e oa un ti. Kement-se a servije da douellañ an enebour. Deomp e-barzh! Ur post evezad e oa ar bunker. Amañ er pempvet estaj da 30 metrad a-us da live d'ar mor. Ha pa vez brav an amzer e c'heller gwelet betek 30 kilometr. Ar mekanik a welit amañ a zo ur goniometr hag a servij da vuzuliañ resis lec'hiadur ar bigi e-keñver an norzh gwarellek. Ha tout an titouroù-se a veze kaset da c'houde d'ar strollajoù kanoloù hag a c'helle tennañ betek 2 kilometr warn-ugent, da lavarout eo betek genoù al Liger. Met e gwirionez n'eus ket servijet kement-se rak ar Saozon n'int ket deuet betek amañ dre vor nemet ur wech. Kontañ a rafes deomp, Erell? D'an 28 a viz Meurzh 1942 e oa bet sevenet gant ar Saozon un taol komando deus ar re hardisañ, an taol Chariot anezhañ. Met da gentañ e krog an traoù e Norvegia. Eno oa staliet an Tirpitz, ur pezh mell bag vrezel alaman hag a re freuz ar reuz forzh pegement e mor an hanternoz e-touez ar bigi saoz. Setu oa aon gant ar Saozon e c'hellfe an Tirpitz diskenn war-zu Meurvor Atlantel d'ober freuz ar reuz adarre. Ken m'o doa bet ur soñj ar Saozon distruj al lec'h nemetañ lec'h ma c'hellfe an Tirpitz bezañ degemeret ha kempennet war an arvor Atlantel. Ha pelec'h oa se d'o soñj? E porzh Sant-Nazer. Eno oa Poulzer Joubert. Ar Poulzer a zo ur savadur hag a zo graet a-ratozh evit adkempenn hag ober labourioù war bigi. Setu goude-se d'ar 26 a viz Meurzh e oa loc'het ur flodi deus Falmouth e Kerne-Veur. Ar flodi hag a oa ar Campbelltown, un destroyer kozh hag a oa ambrouget gant bigi bihanoc'h all d'e sikour. Evit touellañ an Alamaned o doa ar Saozon treuzfurmet ar Campbelltown en ur vag alaman, ha savet zoken ur banniel alaman warni. D'an 28 a viz Meurzh war-dro un eur hanter beure en em gav ar bigi saoz e genoù al Liger. D'ar mare-se e tivizont diskenn ar banniel alaman evit doujañ ouzh reolennoù ar brezel, ha neuze sevel o hini evit gellet kregiñ gant an emgann. D'ar mare-se e krog an Alamaned da dennañ warne, evel-just. Met a-drugarez d'ar vrumenn hag a oa an deiz-se e teu a-benn ar Campbelltown da vont war-zu porzh Sant-Nazer tamm-ha-tamm, hag ur wech arruet eno eo sklapet war-zu skluzioù Poulzer Joubert. A-hed an noz zo bet un emgann etre an Alamaned hag ar Saozon, ha diwar an holl Saozon hag a oa deut, n'eus ket met un 200 bennak hag a zo deut a-benn da dec'hout kuit war an nebeud a bigi ha ne oant ket bet distrujet. Setu d'ar poent-se n'em c'houlenn an Alamaned 'blam da brav deus kemeret ar Saozon kement a riskloù. Met pezh na ouient ket eo oa koachet e-barzh ar Campbelltown danvez tarzh. Setu an danvez tarzh-se oa raktreset da darzhañ da 11h50 rik. Ha setu neuze distrujet poulzer Joubert. Ha setu kaset a-benn o c'hefridi gant ar Saozon. Ne c'hello ket an Tirpitz dont en Atlantel, 'blam ma eo bet distrujet al lec'h nemetañ lec'h m'en defe kavet repu. Met memestra n'eus koustet ker an afer-se d'ar Saozon. En holl eo war-dro 400 a soudarded a zo bet lac'het pe c'hoazh prizoniet. Ha n'eun tu du pelec'h out dezhi bremañ? Trugarez dit, Erell, pebezh taol-kaer an taol Chariot. Met ma oa deuet a-benn ar Saozon deus ar poull Joubert ne oa ket memes tra evit ar porzh listri-spluj. Sellit amañ ar pezh savadur bet savet gant an Alamaned evit reiñ goudor da 20 lestr-spluj. 300 metr a hirder, 120 metr a ledander ha dreist-holl un doenn a eizh metrad treuz. Kaer o doa bet ar Saozon hag an Amerikaned teurel bombezennoù dizehan war Sant-Nazer, e fin ar brezel e oa bet distrujet ar gêr da vat nemet ar porzh listri-spluj e-giz e Brest hag en Oriant. E-touez an holl vombezadegoù zo bet ez eus unan a zo chomet bev-mat e-barzh memor an dud. D'an nav a viz Du 1942 e oa kouezhet bombezennoù e-kreiz an deiz war skol ar chanterioù bigi ha lac'het 134 a zeskarded yaouank deus ar vro. Ar Saozon hag an Amerikaned o deus gouzañvet ivez, kollet ganto 114 karr-nij etre 1941 ha 45. Doc'h da c'houzout e oa 4000 soudard alaman e karg deus an difenn enep-nij. Hag e-touez an nijerien diskaret ez eus unan en o zouez en eus bet ur chañs spontus. Alan McGee an hini eo a weler amañ war ar poltred. Kouezhet e oa eñ deus e garr-nij hep harz-lamm ebet. Ur gouezhadenn eus 6000 metr a uhelder. Ha ne oa ket marvet ar paotr, ur gwir vurzhud an dra-se. Goude ar brezel e oa distroet d'ar Stadoù-Unanet ha marvet d'an oad a 84 vloaz. Tro m'hon eus lavaret deoc'h e oa padet amañ ar brezel nav miz ouzhpenn evit e lec'h all e Breizh. Evel-just e oa start an traoù evit an holl hag e pep lec'h e-pad ar brezel, met amañ e-barzh ar chakod e oa startoc'h c'hoazh an traoù. 130 000 a siviled a oa paket amañ ha troc'het diouzh ar bed. An dud a ranke en em jachañ o-unan evit kavout dilhad, evit kavout boued ha dour ha me oa c'hoazh. Met ar pep diaesañ evito kredabl a oa en em santout dilezet. Ne gomprene ket an dud perak ne zeue den ebet da zieubiñ anezho. Sinet e oa bet fin ar brezel d'an 8 a viz Mae 1945 e Berlin, hag amañ eo e Kordevezh war an harzoù e oa bet sinet. Ar senenn a welit tro-kein din amañ a ziskouez ofiserien alaman, amerikan ha gall o sinañ an emglevioù neuze. Met e gwirionez e oa bet ranket gortoz 3 dervezh c'hoazh a-raok bezañ dieubet ar vro da vat, amzer d'an Alamaned da dennañ kuit tout ar minoù o doa strewet dre ar vro. Setu e gwirionez e oa en em rentet an Alamaned d'an 11 a viz Mae 1945. Ken diouzhtu Erell. Ha goût a rez petra zo boutin d'ar gelienenn voutin, d'an troad gwailh ha d'ar vran? Forzh pelec'h 'vezont kavet. An tri spesenn-mañ a c'hell bevañ e lec'hioù a bep seurt ha gouest int d'en em ober ouzh a bep seurt boued. Ouzhpenn 4000 a spesadoù kelion zo. Ar c'helion boutin eo ar re a gaver en hon tiez. Mat eo dezhe kement tra a gavont, kig, freuz, boued-laezh pe sukret. Ur wech dileizhet ar boued gant o glaour ez unan anezhe gant o zrompilh. Bevañ a reont nebeutoc'h evit 2 viz, met gouennañ a reont yaouank. Doviñ a reont kalz a uioù evit ar spesad aloubiñ ar metoù dindan nebeut amzer. Dre ma vez debret a bep seurt gante ne vanko ket boued d'ar c'helion da zont. An troad gwailh a oar ober e pep lec'h ivez. Ur blantenn gwastadour eo, da lâret eo e c'hell bezañ un deus ar re gentañ o tont war un dachenn chomet noazh distruz. E n'eus forzh pelec'h e vez kavet neuze, e kêr ha war ar maez. An douaroù fraost a zo lec'hioù deus ar c'hentañ evitañ. Tra ma n'eus ket a vevañs a-walc'h enno evit ar braz eus ar spesadoù all e c'hall an troad gwailh n'om staliañ hep diaezamant. Diwanañ ha kreskiñ a ra fonnus-kenañ evit pakañ maguzennoù treut an douar a-raok ar re all. Da c'houde e teu bleunioù warnañ ha dolo had ar rummadoù da zont. Betek 100 000 had en dre blantenn. Ar varregezh en deus da blantañ e ruichoù n'eus forzh pelec'h a dalvez dezhañ e vrud al louzaouenn fall. Ar vran ivez eo a oar dezhi ar pezh a gav. E n'eus forzh peseurt bepred e kav peadra d'en em vagañ. Mat eo dezhi an divellkeineged bihan pe ar greun, pe lod eus dilerc'hioù boued an dud. Ul labous hollzebrer eo. Ar pezh he deus ezhomm dreist pep tra eo lec'h uhel evit sevel e neizh. Adalek 2 vloaz he gouez da ouennañ. A-hed an 20 vloaz da heul vo gouennet ganti teir bran vihan d'an nebeutañ bep nevez-amzer. Ar spesadoù gouest d'en em staliañ hogos forzh pelec'h a vez graet spesadoù azasadus anezhe. Gouennañ buan-kenañ a reont, rak bezañ niverus a sikour anezhe da chom bev el lec'hioù choazet gante. Setu ar pezh zo boutin d'ar c'helion boutin, d'an troad gwai ha d'ar brini. Gouest int d'en em azasaat ouzh aozioù bevañ liesseurt evit gellet chom bev ha gouennañ. Un dra vat en em azasaat, rak cheñch lec'h pe cheñch boued a c'hallont pa garont. Hopala. Setu Rel, en em gavet on en-dro. Na skrijus ar brezel, n'eo ket 'ta? Ya, skrijus eo, gwir eo. Ar pezh 'm eus klevet, e miz Gwengolo 2021 e oa bet diskoachet ur c'hasedad munisionoù war an draezhenn e-kichen ar bunker ranket didudañ ar c'harter evit lakaat anezho da darzhañ. Met soñj 'ta, 76 goude ar brezel. Ha porzh al listri-spluj ez an nazer praouadet da vezañ. En e sav emañ atav, ha moaien zo mont da weladenniñ anezhañ forzh peur. Ma, marteze on o tro da vont di ur wech bennak all. Setu awen echu gant an abadenn. Bremañ ouiez 'blam da bra e-padet pelloc'h ar brezel ez an nazer. Trugarez evit da c'houlenn. Ha trugarez deoc'h evit ho koulennoù. Kendalc'hit da gas anezho war na petra 'ta @francetv.fr. Kenavo, ar sun a zeu. Evit dijolodennoù nevez, Na petra 'ta.